Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umri dunia waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, sahabat-sahabat saya, sahabat jannah dari kalangan keluarga Surah Al-Ihsan ya. Kita ini satu keluarga. Surah Al-Ihsan ini anggap keluarga ya. Nanti kita bertemu di dunia, bersatu di akhirat. Bersatu di dunia, bertemu di akhirat. Itu niatnya. Yang datang ke surah ini niatnya meraih jannah. Datang ke surah ini niatnya nak selamat daripada azab neraka. Sudah banyak kawan-kawan yang sudah mendahului kita. Sejak saya tinggalkan surah ini 2017, sudah hampir 5 tahun ya. Dulu pergi Brunei Januari 2017. Sekarang sudah datang lagi ke sini. Itu saya sangat rindu ke surah Ihsan ini. Mudah-mudahan Allah menyatukan hati kita ya. Jasad kita berkumpul di rumah Allah. Ka'bah kita satu, Nabi kita satu, agama kita satu, tujuan kita satu, jannah. Tujuan kita jannah. Rabbi binili indaka baitan fil jannah. Ada doa pendek dalam surah At-Tahrim itu ya. Boleh dilihat surah At-Tahrim. Doa permusri Fir'aun. Rabbi binili indaka baitan fil jannah. Sebelah suratul Muluk, sebelah kiri, sebelah kanannya ayat Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 11. Rabbi binili indaka baitan fil jannah. Ya Allah, binakalah bagiku istana dalam jannah. Ini doanya pendek, berapa patah perkataan saja. Rabbi binili indaka baitan fil jannah. 5 patah perkataan saja. Ayo kita sebut. Rabbi ibnili baitan fil jannah. Rabbi ibnili baitan fil jannah. Rabbi ibnili baitan fil jannah. Ibni itu binakan, bangunkan. Kata-kata bina dengan ibni itu satu akar kata. Bana ya ibni bina. Orang Melayu bina dia pakai. Binaan itu dari bahasa Arab. Rabbi binili indaka baitan fil jannah. Ya Allah, bangunkanlah untukku istana di jannah, istana yang megah. Rabbi binili indaka baitan fil jannah. Rabbi binili indaka baitan fil jannah. Baik. Itu mukadimah saja ya. Jadi saya datang dari Brunei. Ini malam kedua, datang kemarin. Sampai di rumah pun, di rumah sahabat saya, Mudir Ma'at Hafiz di Syalam. Sampai pun dah jam 12 malam sampai di rumah. Pagi kemarin tazkirah ringkas di Ma'at Hafiz, di sana di Ma'at Hafiz Khairul Kalam di Jalan Kebun di Kelang Syalam sana. Pagi ini kita di surah Ihsan ya. Dulu kita dah sebut Al-Ihsan yuhibbuna wa nuhibbu. Ihsan ini mencintai kita, kita mencintai ihsan. Bila kita datang ke rumah Allah, ke masjid dan ke surau, pastikan kita itu dicintai Allah dan mencintai Allah. Jadi datang ke surau ini membuktikan cinta kepada Allah, membuktikan iman. Kalau orang itu beriman, kalau orang itu cinta, tidak mungkin tidur di pagi hari. Allah memanggil dia tidur, tidak mungkin. Jadi renungan kita sedikit bersama suratul Insyiqaq, halaman 589. Surah Insyiqaq ini 25 ayat. 25 ayat. Siapa yang datang di pagi hari ke masjid, hadis sahih ya, nanti saya boleh share hadisnya. 1 ayat, 1 kendaraan mewah, 1 harta yang mahal di zaman Rasulullah. Harta yang mahal di zaman Rasulullah, kendaraan mewahnya unta. Kata Rasulullah, siapa yang datang ke rumah Allah di pagi hari, baca 1 ayat, pulangannya 1 kendaraan mewah, 1 harta mahal. Ingat ya. Baik. Quran ini sebenarnya isinya menjawab persoalan manusia. Manusia ini banyak masalah. Manusia ini banyak masalah. Quran ini menyelesaikan masalah. Hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu la raiba fih hudan lil muttaqin. Ayo kita baca. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fih hudan lil muttaqin. Inilah kitab suci yang kamu cari, yang kita minta dalam Al-Fatihah. Ihdina as-siratal mustaqim. Kita minta dalam Al-Fatihah. Kita minta dibimbing Allah.
Kita minta ditunjuk Allah, ihdina, bimbinglah kami ya Allah. Jemaah ihsan ini, jemaah lain juga. Ihdina as-siratal mustaqim. Tunjukilah kami, bimbinglah kami menuju jalan yang betul. Karena dalam hidup ini banyak yang tak betul. Dalam hidup ini banyak yang tak betul. Yang tak betul lebih banyak daripada yang betul. Maka kita minta ihdina, bimbinglah kami ya Allah. As-siratal mustaqim. Solusinya apa? Zalikal kitab. Ini kitabnya. La raiba fih, yakini dengan penuh. Hudan lil muttaqin, panduan pedoman bagi ahli takwa. Jadi dalam surah Syiqaq ini kita ini katanya ya ayyuhal insan, wahai umat manusia, innaka kadihun ila rabbika qadham famulaqih. Kamu ini sebenarnya orang yang bekerja menuju Allah, bekerja keras. Yang mau bangun sembahyang subuh, dia kerjanya dia bangun, dia tidur awal. Jam 10 dia sudah tidur. Jam 9 ada yang 9 jam 9 sudah tidur. Dia mengatur, memanage masanya. Kalau dia mau tahajud, dia tidur awal. Sebelum tidur dia sholat 2 rakaat. Sebelum tidur dia baca Quran untuk membersihkan hatinya supaya dia bangun tahajud. Dia plan untuk tahajud, tidurnya pun di plan. Time tidur dia tidur, time bangun dia bangun. Orang yang gagal hidupnya, time tidur dia bangun, time bangun dia tidur. Na'udzubillah. Jam 11 tak tidur, jam 12 tak tidur, jam 1 tak tidur. Akhirnya bangunnya jam berapa? Jam 6, jam 7. La ilaha illallah. Dua kategori manusia ini kadih, bekerja keras. Kadih itu bekerja keras. Famulaqih, kadihun ila rabb katanya. Wahai umat manusia, kamu ni bekerja keras menuju Allah. Nanti kita akan kembali kepada Allah. Yang tak tahajud, yang tak ke masjid kembali juga kepada Allah. Yang ke masjid, yang tahajud kembali juga. Famulaqih, nanti kita akan menemui Allah. Di sana ada dua kategori manusia dalam surah Asy-Syiqaq ya. Dua kategori manusia. Pertama, fa amman utiya kitabahu bi yamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Orang yang bila menghadap Allah nanti ada yang diserahkan rekod kehidupannya dari sebelah kanan. Kita ini buat rekod, hidup ini buat buku. Jangan lupa, mau diisi apa buku itu terserah. Mau diisi dengan tahajud, mau diisi dengan masjid, mau diisi dengan tidur, mau diisi dengan wifi, dengan handphone, terserah. Yang jelasnya kita ini buat buku nanti. Fa'amman utiya kitabahu biyamini, orang yang diserahkan bukunya dari sebelah kanan dengan secara terhormat, dengan mulia dan terhormat. Ini buku Tuhan, ini buku Prof Yahya, ini buku Ishak, ini buku Ustaz Dr. Ismail contohnya lah ya. Nanti akan diserahkan buku yang kita buat selama hidup ini. Orang yang baik diserahkan dari kanan secara terhormat. Jangan lupa, hidup ini buat buku. Hidup ini dalam perjalanan, hidup ini juga buat buku. Tidur jam berapa, bangun jam berapa, tertulis dalam buku itu. Lepas bangun tidur dia buat apa? Hidup ini buat buku. Buat rekod hari-hari. Rekod itu dilaporkan kepada Allah 2 kali sehari, pagi dan petang. Waktu subuh dilaporkan, orang ini sholat berjamaah, orang ini bertazkirah dalam catatannya. Subhanallah, subhanallah. Petang lagi, itu laporan harian. Laporan mingguan setiap Senin petang dan Kamis petang. Laporan bulanan ada lagi. Kemasnya pentadbiran Allah ya. Fa amman utiya kitabahu yamini, orang itu kalau diserahkan rekodnya dari sebelah kanan dengan terhormat dan mulia, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Dia happy, bergembira nanti sudah. Untunglah dulu saya bangun. Untunglah saya dulu menyahut azan. Untung saya duduk dalam tazkirah. Subhanallah. Hisaban yasira. Buku itu bukan tak disemak semuanya. Disimak secara formalitas ya. Tengok kulitnya bagus, jalan katanya. Tidak dicek semuanya. Yasir, very easy. Allahumma yassir lana al-hisab. Amin. Allahumma yassir lana al-hisab. Amin kan? Allahumma yassir lana al-hisab. Allahumma yassir lana al-hisab. Ya Allah mudahkanlah hisab kami nanti. Ya Allah mudahkanlah hisab kami nanti. Ya Allah mudahkanlah hisab kami nanti.
Kemudian wa yanqalu ila ahli masrura, dia akan dipersuakan, dipertemukan dengan anaknya, dengan menantunya, dengan ayah, ibu, datuk, nenek, cucu, cicit, terkumpul di sana. Kembali kepada pangkuan keluarnya, masrur, riang gembira. Wah, untunglah dulu katanya suami membangunkan istri untuk tahajud, istri membangunkan suami untuk tahajud, istri mengingatkan suami, suami mengingatkan istri, saling mengingatkan, saling bantu, saling sokong menyokong. Ibarat kata orang Melayu, aur dengan tebing. Ibarat aur dengan tebing antara suami dan istri, ayah, ibu dan anak, datuk, cucu dan cicit, saling kerjasama. Lalu itu satu ya. Kategori kedua, wa amman utiya kitabahu wara'a zahri, orang yang diserahkan rekodnya dari belakang, dari kiri, sebelah belakang, artinya tidak mau tengok mukanya, tidak mau tengok muka, marah, murka. Diserahkan kitabnya dari belakang, fasaufa yad'u subura, meratap, meraung, ya Allah, bahlulnya aku ini, ya Allah, brengseknya aku ini, ya Allah, sialan. Kenapalah aku begini dulu? Kenapa aku tidur waktu azan? Kenapa tak mau duduk di masjid dengar tazkirah? Nyesal nanti di sana. Subur, ya sialan, neraka, celaka, sengsara. Wa yasla sa'ira, akan diheret ke dalam neraka sa'ir. Di mana silapnya? Innahu kana fi ahlihi masrura. Waktu hidup dunia tidak ada surau, tidak ada masjid, tidak ada tazkirah, tidak ada Al-Quran, tidak ada tahajud, tidak ada istighfar. Yang ada handphone, wifi, handphone, wifi, itu saja. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Innahu zanna an la yahur, tidak ingat nak mati, tidak ingat nak masuk kubur. Dah berapa orang sahabat kita ya dalam 5 tahun ini yang sudah mendahului kita, termasuk Haji Tajul, Nazaruddin, yang sampai rumahnya apa? Cik Nazaruddin yang sampai rumahnya tuh ya, Radin, dah mendahului kita, yang muslimat lagi. Mendahului kita ini, bulan ini kita tidak tahu siapa yang berangkat, 2 bulan lagi kita tidak tahu yang berangkat. Orang yang excellent kehidupannya, dia ingat nak mati, lalu dia prepare. Kalau tak ingat nak mati, inilah yang akan mendapat rekod dari sebelah kiri. Tidak ingat nak mati, dah nampak jalan ke masjid, masjid dekat di mata, jauh di hati, Quran dekat di mata, jauh di tangan. Subhanallah. Innahu zanna an la yahur, dah ingat nak mati. Kita kena ingat mati dan bersiap untuk mati, bukan ingat tak bersiap ya. Bala inna rabbahu kana bihi basira, Allah memantau 24 jam. 24 jam kita dilihat Allah, basir, Allah amat tahu, Allah maha melihat. Subhanallah. Ini saja ya, ayat berapa tadi? Ayat 7 sampai 15. Ayat 7 itu ayat 7, 8, 9 tentang orang yang menerima rekod catatan amalnya dari kanan secara terhormat dan terpuji. Ayat 10, 11 sampai 14 ayat tentang orang yang menerima rekod amalnya pada sebelah kiri. Intinya, bala inna rabbahu kana bihi basira, Allah itu tetap melihat kita, memantau kita. Allahumma'i, Allahu nazirun ilayya, Allah syahidi. Selalu disebut oleh ustaz-ustaz bila mereka ceramah, ada 3 patah perkataan. Allah ma'i, Allah bersamaku. Allah nazirun ilayya, Allah memerhatikan aku. Allah syahidi, Allah menyaksikan apa yang aku lakukan. Kita nak tidur, kita nak bangun, kita nak ke masjid, Allah melihat. Setiap orang diperhatikan Allah, setiap orang ditolong Allah kalau dia mau ditolong. Kalau dia mau ditolong, meminta pertolongan Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kami menyembahmu ya Allah, tolonglah kami. Nah, iyyaka nasta'in itu kita minta tolong kepada Allah. Kalau kita sedar kan kita minta tolong, Allah akan ditolong. Guru-guru kita selalu sebut, bila orang itu datang sejengkal katanya, Allah datang sehesta. Kalau kita berangkat sehesta, Allah datang sedepa. Dalam hadis macam itu. Artinya sekali kita mau, berkali-kali lagi Allah itu mau menyelamatkan hambanya.
Suatu ketika dulu sudah pernah disebut di sini ya, seorang ulama kenamaan Yahya bin Mu'az Ar-Razi namanya. Nah, ini Dr. Yahya depan kita ya. Nah, dia mungkin ingat cerita ini. Seorang ulama kenamaan Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah, ulama kenamaan zaman dulu, ulama tersohor. Terlihat seorang ayah menggendong anak kecil. Terlihat seorang anak menggendong ayah kecil. Yahya ini ingin mengajar si ayah tadi macam mana cinta. Ditanyanya, atuhibbu, adakah anda mencintai anak ini? Do you love him? Atuhibbu, ada kamu menyukai anak kamu ini? Iya dong katanya. Ini anak gue, buah hati belahan jiwa. Tentulah saya suka katanya. Tentulah saya suka buah hati belahan jiwa. Begitulah cinta anda kepada si anak sebagai seorang ayah kandung, ayah penyayang. Coba bayangkan cinta Allah kepada hambanya sebagai Khalik. Allah itu walid ya, ayah, bapak, ayah. Allah maaf. Apa tadi? Si ayah tadi walid. Si ayah itu walid. Setiap orang mencintai anaknya, mencintai cucunya. Karena cinta cucu lebih hebat daripada cinta anak lagi. Subhanallah. Yang sudah ada cucu tahu itu ya. Kamu mencintai anak kamu sebagai seorang ayah. Allah juga mencintainya, mencintai ayah dan anaknya sebagai Khalik, sebagai Rabb. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah menjadikan kita, yang ngasih kita nyawa, kasih kita tenaga, kasih akal, kasih ilmu, kasih iman, kasih motivasi. Ini dari Allah. Tentulah Allah lebih sayang sama saya daripada orang lain. Jadi kata Yahya bin Mu'az, Anda mencintai anak, ya betul, tapi ingat Allah lebih sayang kepada anak dan ayah daripada diri mereka terhadap mereka sendiri. Nah, itu kita akan lihat tandanya Allah sayang. Dibangunkannya untuk sholat berjamaah, diringankannya langkahnya untuk ke rumah Allah. Kami datang dari jalan kebun ya, berniat nak sebelum tidur besok nak sholat di Ihsan. Saya mesej lah sahabat kita Haji Jalal, dia belum tidur rupanya jam 12. Kami baru habis meeting katanya, besok saya mau sholat di Surat Ihsan. Ahlan wa sahlan, welcome dia cakap. Jadi itulah dia ya. Jadi renungan kita hari ini surah Insyiqaq halaman 589 ayat 7 hingga ayat 15. Menyatakan kehidupan ini buat buku, buat rekod. Jadi kalau ada rekod yang tak elok itu macam mana caranya? Kita taubat kepada Allah, kita basuh dengan istighfar, kita basuh dengan taubat. Bila orang itu sudah bertaubat dan istighfar, ada jawabannya dalam banyak surah termasuk surah Furqan. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihah fa ulaika yubaddilu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Ayat 70 surah Furqan. Orang itu kalau banyak catatan yang tak bagus dalam bukunya, dia mau memadam, sudah dipadam, dibubuh dalam lembaran itu pahala gantinya. Dosa sudah dipadam, dalam lembaran dosa itu dibubuh pahala. Subhanallah, subhanallah. Senang ya, senang. Kita ingat banyak kisah orang yang halaman hidupnya zaman lampau gelap. Tahu-tahu bila dia tobat dia menjadi kekasih Allah. Seperti cerita orang yang membunuh 99 orang tuh ya. Lalu dia bertanya kepada orang yang dikira boleh memberi jawaban atas pertanyaannya, saya sudah 99 orang saya bunuh, sekarang saya mau taubat kepada Allah, macam mana caranya ya? Oh 99? Iya. Wah itu sudah fatal, tidak bisa lagi. Oh tidak bisa lagi ya, tidak boleh lagi. Dibunuhnya orang tuh genaplah 100. Lalu pikir lagi, tak akan mungkin, tak ada solusinya. Tanya kiri kanan, saya sudah 100 orang saya bunuh, saya ingin tahu macam mana. Oh bagus, ada tuan guru di sana, pergi ke sana, ada solusinya nanti. Dia pun pergi jumpa tuan guru tuh. Tuan guru, saya dah 100 orang saya bunuh, saya ingin bertobat, macam mana caranya? Ada jalan tak? Why not? Jalan masih terbentang luas, pintu terbuka lebar, tapi Anda perlu berhijrah. Jangan duduk di sini. Ini negeri orang-orang bahlul. Kamu kena hijrah ke sana, negeri yang saleh. Berangkatlah dia, yakin dia betul ini kawan saya fulan, semua tak betul. Ini tak betul. Lalu dia berangkat berhijrah. Dalam ceritanya belum sampai ke tempat yang dia tuju, dia sudah meninggal di jalan.
tercatat dalam hadis sahih. Tercatat dalam hadis sahih, nanti boleh di-share dengan jemaah, dan selalu usah kita sebut benda ini. Lalu dia meninggal, dia terkira orang yang saleh. Belum lagi buat apa-apa, baru niat, tapi udah berangkat, udah berjalan. Tapi dengan niatnya yang betul, murni dalam hati tadi, terbasuhlah semua dosanya. Subhanallah. Mudah-mudahan Allah merahmati kita ya. Itu saja yang dapat disampaikan dulu. Mungkin besok ada lagi. Saya masih lama di sini insya Allah, tapi tak tahu tak berapa hari, tak berapa minggu, tapi lebih dari seminggu insya Allah. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina, wa adina wa arda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min uqubatik, wa na'udzu bika minka la nuhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة ربنا أدخلنا الجنة ربنا أدخل جنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة لي ولأصحابي ولجماعتي وللمسلمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.